Nis, nuair a bhíonn muid a gáil ar scoil, tugann muid linn bus go lón, agus tá sé chomh tábhachtach go mbíonn bia fholláin sa bus go lón sin. Nis, ach céad a chiallaíonn an focail fholláin. An bha, tá sé sláintúil nó tá sé go maithad. Agus tá sé tábhachtach go mbeadh bia fholláin ang le cúnathirt agus muid a fás, cúnathirt agus muid a fólam, bia tá go maith an intin, agus muid a scríomh nó a crothú I mbun alíne, bia fholláin, an tábhachtach. Leach me seo, an seo. Agus, má tá bia fholláin an, ciallaíonn sé sin gúil bia mí oláin an chomá. Agus siad is bia mí oláin an, níl an bia seo go maithad, ní thugann an bia seo cúnachait fás íana nó obair íana, ach go minic bíonn an bia seo blasta freisin. Mar sin is féidir é ihe cabharmhair, inis is a ríist, ach níor cheart gomach bia mí oláin iad a bhus go lón. Agus leacha me mí oláin in sin. Nis, han go bhfeiceid muid tá bíana os mo chóir ar mabhar den seo, is cá muid d'oibriúach a bhfuil sé fholláin nó mí oláin, me sé feiliúnach le tabhairt ar scoil. Nis, tháinig seo támachad crispy. Smálam crispy, tá siad go deas, ach bhfuil siad fholláin. Níl siad fholláin, bíonn sáil agus sál an iontab, mar sin níor cheartú de go minic agus níor cheartú de ar scoil. Mar sin áram é núniad, mar go bhfuil siad mí oláin. Mochad torthaí, óráistí, úlaí, purí, bananaí, tá siad an bhlasta, ach go bhfuil siad fholláin. Tá siad fholláin agus tá siad arúnach gon scoil. Hanna siad ar a tíobh seo. Céad eile tam. Tá millseáin in seo. Smálam millseáin. Ach go bhfuil millseáin fholláin. Níl siad fholláin. Tá go leor siúcra iontab agus níl siad go maith go na fiacla. Mar sin níor cheart gomach millseáin sa bus go lón. Ára me núniad seo. Tá siad mí oláin. Ce faoin iógart? Ó bhfuil iógart fholláin? Tá iógart fholláin go minic, mar go mbeadh sé díontas táilgaí déiríochta, agus tá siad go maith go na crámh agus na fiacla, ach gan an iomar go siúcra bhaintab. Fholláin. Ce támann seo? Cáca brá millis. Bhfuil a cáca seo fholláin I gceapá? Níl sé fholláin, mar sin níor cheart go mbeadh sé sa bus go lón. Bar a seacláide. Tá dúil amán. Amach bar a seacláide fholláin. Níl an bar a seacláide fholláin. I ríist tá bhd an iomar go siúcrán. Níor cheart barí seacláideige chola lá. Níor cheart go mbeadh sa bus go lón. Nis ce támann seo. Capúire agus líomhás agus rudaí deas isteán. Ó bhfuil capúirí fholláin. Tá siad fholláin agus is féidir capúirí a chuir sa bus go lón. Mar sin aró siad an núna sin. Ce támann seo. Na briscaí. Ó bhfuil na briscaí fholláin. I ríist níl, mar bhfuil in iomar siúcra iontab. Ce támann seo. Má chuid féin chuire. Bhfuil na féin chuire fholláin? Tá siad fholláin agus tá siad 10 millis chomá. Ára me núniad, is féidir lob sinna bheith sa bus go lón. Tá ráidheacham. Tá ceannach go fholláin agus ceannach go mí oláin. Cé acu atá fholláin? An tuisce go maith. Nún leat, rud amháin fácaí. Na caréidí. Nis tá siad le glandas le geara, ach bhfuil na caréidí fholláin? Tá siad fholláin. Nis, tá siad sin eagraí, ein?